Ob tug txwj qeej txwj nruag tes nyiam noog yus has rau puab, kuv has ib yam Hmoob Lab xwb na yom. Ob chim chim pus zis kab kwm ob mej ob qhem qhib qhab leeg phob teb txag pum kib xawb rim li hawb ob mej ob qhem qhib qhab leeg phob teb txag pum kib xawb rim li hawb ob tim tshav tuam tes tshav zoo zaj nplem nplem li ko. Tshav dlua tes tshav zaj zaj nplem tsis ko ob mej wb dooj li hawb ua ntej lam tuj li yawg wb zoo nco tawb tuj lab qab no mej nkawm txwj qeej cam txwj nruag no ces ob mej nkawm txwj qeej cam txwj nruag ob mej kaj tog tog kaj nrug wb noog txom kib xu quas xub wb kib nrug wb noog ntswg no mej nkawm txwj qeej cam txwj nruag no ces tus has li no na yom. Wb nkawm txwj qeej cam txwj nruag teb sib toj txum kaj nrug mej noog txom ob tsis pum kib nrug mej noog ntswg. Nam neeg coj mos mlos txwj tsab ntau npaum tsuag mej mus txag ntxuav lawv nam neeg mus ntswg mej nqua los rau txwj tsab no mej nkawm tuj txwj saib no ces nam neeg coj mos mlos nam neeg mus nam neeg quas rooj ob txwj tsab ntau npaum tsuag txwj tsab mus txwj tsab quas luag mej nkawm qeej cam txwj nruag no. Kaj tog tog kaj nrug wb noog txom kib xu quas xub kib nrug wb noog ntswg no mej nkawm txwj qeej cam txwj nruag no ces txwj qeej txwj nruag has no yom. Wb nkawm txwj qeej cam txwj nruag teb wb tas ib tsis toj txum kaj nrug mej noog txom no los mej tas ib kaj tog tog kaj nrug mej noog txom kib xu quas xub kib nrug mej noog ntswg no ces yog wb tsis noog txom tes tsis noog txom, tsis noog ntswg tes tsis noog ntswg. Wb noog txom wb noog nto ntawm ncaum tau no qaj nrug ntswg mej tsis xauj tas wb pib cham tom tuaj li khaub xauj, wb noog ntswg wb noog nto ntawm ncaum thai no qaj nrug ntswg mej tsis xauj tas wb pib cham tuaj li khaub sai no mej nkawm tuj txwj saib os. Txheem nyob teeb txum yuav tsib mej yuav noog txom kuv txum noog quas nto tom yuav noog ntswg kuv txum noog quas nto peg no. Tus ob tug nkawm txwj qeej txwj nruag na yom, ob tug has li no na, ob tug tas yog ua li wb tuaj muaj neeg quas luag pam thawj na yim nuj txiv tab no es wb nkaum qeeg los mej muab tsim lawm le ho nrug nrug mej muab tsim lawm ntxub es nyob kis tab to ntxwm nyoog los lub cem mus ncha plum es mej muab nkaum qeeg ib tug rua wb cem mus ncha plum, nyob kis tab to ntxwm nyoog los lub cem mus ncha tuag mej muab nkaum qeeg nrug nrug ib tug rua wb cem mus ncha tuag no. Mej kuv txwm tso sab nyob kis tab to ntxwm nyoog los lub cem mus ncha, mej nkaum qeeg tes muab rua ncim ntxhee ceeb, nrug nrug tes muab rua ncim ntxhoo ceeb es nyob kis tab to ntxwm nyoog los lub cem mus ncha plum tes mej nkaum qeeg nrug nrug nov ncha quas ntws mus nto ntum ho kis tab to ntxwm nyoog los lub cem mus ncha tuag tes mej nkaum qeeg nrug nrug nov ncha quas ntws mus nto tsuag xwb mej nkawm txwj qeej cam txwj nruag. Sub yim muaj, sub yim ua li tag ua li tag no tes has no rua na tes ob tug li, ob tug txwj qeej txwj nruag no li tas yog li wb tuaj muaj neeg quas luag pam thawj na yim nuj tab no wb lub qeeg ndlog ntag cuag lub ci ho lub nruag ndlog ntag cuag taum pob ndluag es yog li mej muab dlaab tsi rua wb cov phim qeej phim nruag. Yus has ob tug kuv txwm tso sab no na yom, mej kuv txwm tso sab nyob kis tes mej kwv ua ncim ntxhee ncim ntxhoo, khov khov tes los xwb, nyob tsis khov tes nyob tsam nrov plos tes nws ntse ntse lawm mej xav kam wb no. Hais rua ne tes ob tug sub yim tseej tseej tag no tes taag li no na yom tes yus tsuas has tas, yog tes ob tug tso kiv rua yus na yom tes taag li no na tes yus tsuas tas yog tes lawv mej ndlag no tes yus tsuas has rua txiv Kaab Xwm na, tes Kaab Xwm tes yus kuj mam tsuas has txuas ntxiv ib npaig rua ntawm no na.